hoa ma ki te wahanga o Haramai tētahi kiriata. He kiriata pai te rangi nei, he kiriata sci-fi. Ā, e rua ngā ao i roto i te kiriata nei, arā, he ao tūturu me te ao o anamata. He pakanga ka pupū ake i waenganui i ngā tangata. Mai tērā ao, mai tērā ao, tērā pea nā te kōtiro i pēnā ai. Āe, heoi anō, anei ngā tīpakonga o te kiriata nei, kia titiro ake tātou ki te kiriata o te rangi nei, arā ko Tomorrowland. Mātaki mai. Ka kitea e te kōtiro te ao o anamata nā tāna pā atu ki tētahi ngira tūmatarau. Ko te ao o āpōpō he ao mīharo, ā, ka taea e ia ngā mea katoa. Engari ko ia anake te tangata ka taea te kite i tēnei ao. Nāwai rā ka tūtaki atu ia ki a Sean Francis Walker, arā a George Clooney, hei ārahi, hei āwhina anō hoki i a ia i roto i te ao o anamata. Ka pupū mai he pakanga i runga i te matapikotanga o te tangata i roto i te ao nei. He kōrero paki pūtaiao tēnei, nō reira korekore ka rata mai ngā tamariki ki tēnei. Me tū rangatira, me tū motuhake kia ora ai te ao ki tua o āpōpō. E te ui, arā te kiriata, arā ko Tomorrowland. E te Tiati, he aha ngā tatauranga mō tēnei kiriata? Patua ngā tarangu! He waru me te hāwhe! Waru me te hāwhe kāwaniki, āe, pērā hoki ōku whakaaro, nā te mea, kāore he tangata i tua atu i a George Clooney. Aua pakeke ia Oh, ki. Tērā pea ko Vin Diesel. Oh, oh, te kohatu. Hei, ko wai tērā? The Rock, The Rock i ngā wā katoa. Heoi, kua mutu ngā mahi i konei te iwi, hoki mai hei tērā wiki mō tētahi atu kiriata i runga i te wāhanga o. Haramai tētahi kiriata! Pū! Ka pai.